up from the dust. Oh, here we go, go, go. Let us heal and grow. You won't be alone. We're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat jumpa kembali. Kali ini saya menampilkan rangkaian Star Delta dengan model yang berbeda, model yang lainnya dari Wayung diagram. Kemudian saya konversikan ke dalam ladder diagram supaya bisa dibaca oleh PLC. Nanti akan saya coba saya simulasi dengan PLC Omron tipe CP1E. Langsung kita ke area kerja CX Programmer. Sekarang langsung kita klik dua kali CX Programmer. Kemudian muncul halaman kerja. Di sini kita pilih file. Kita pilih new dan diklik. Lalu kita memilih tipe PLC yang kita gunakan. Saya masih menggunakan tipe CP1E, kemudian klik OK. Langsung kita buat programnya. Input pertama normally close sesuai dengan di gambarnya. Normally close 0.00. Command PB stop. Kemudian input kedua normally open 0.01. PB start. Kemudian lihat di wayang diagramnya menghidupkan timer. Timer kita menggunakan ini, kode ini, klik sampai sini, take time, spasi, nomor timernya adalah 0000, spasi, tanda pagar. Untuk settingnya kita bikin 20 supaya nanti agak lama kelihatan. Kemudian OK. Komennya diisi timer. OK. Penyambungan kabel. Kemudian bikin pengunci dari input kedua. (100) main kontaktor, kontak. Main kontaktor, kabelnya. Kemudian ke bawah kita bikin output key 100. Oke, output key 100 main kontaktor. Kita sambung kabelnya. Kemudian ke bawah lagi kita bikin
output kedua. V100.01 untuk kontak start kontaktor. Kemudian ke bawah lagi kita output ketiga untuk delta kontaktor. Delta kontaktor, penyambungan kabel selesai. Kemudian kita bikin normally close timer sesuai dengan di gambar. Normally close timer ya. T0. Kemudian normally close normally close 102 kontaktor delta untuk mematikan. Oh, salah T00 ini sebenarnya. Normally close T0. Kemudian normally close kontak delta 102. Kemudian normally open timer untuk menghidupkan kontak delta. Oke, gambar ladder diagram selesai. Sekarang akan kita simulasi main kontaktor, start kontaktor, delta kontaktor. Kita simulasi, klik simulator proses transfer. Oke, udah siap simulasi. Sekarang klik kanan, pilih pause on. Pada saat hitungan 20 detik start kontaktor mati dan delta kontaktor hidup. Jadi sekarang posisinya main kontaktor dan delta kontaktor. Kita ulang lagi simulasi. Klik stop, pilih pause on,
on pilih post off lagi supaya hidup. Nah, di hitungan 20 detik dari start ke delta kontaktor. Demikian teman-teman, mudahan tutorial ini bisa dipahami untuk latihan. Apa yang saya sampaikan adalah sekedar untuk pembelajaran, untuk lebih lanjut silahkan teman-teman dikembangkan sendiri. Demikian, terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.